Уран тыл алыба кэрэтэ, ырыаһыт сөҕүмэр талаана, түҥ былыр төрүттээх өбүгэм төлөннөөх сүрэҕэ олоҥхо. Тыл баайдаах омук өлөн-охтон биэрбэт. Саха тылыгар норуот олоҕо, өйө-санаата, кута-сүрэ, майгыта-сигилитэ, иэйиитэ көстөр. Үтүөҕэ, кэрэҕэ, хорсуҥҥа-хоодуокка, айылҕалыын алтыһыыга төрөөбүт дойдуну, норуоту көмүскээһиҥҥэ араас сиэргэ-туомҥа бүтүннүүтүгэр үөрэтэр. Олоҥхо тыла саха омук бастыҥ, үгүс үйэҕэ муспут баайа. Үлүгэрдээх уһун кыһыннаах, тымныы айылҕалаах сиргэ кэлэн олохсуйан бараннар, олоҥхо баар буолан, олоҥхо күүһүнэн олоҥхоҕо уһуйуллан, «Ноо» диэн бииргэ тэҥҥэ хаһыытыы-хаһыытыы уус тыллаах кэпсээнин, ырыатын-тойугун түүннэри, арыт хас да күннээх түүн истэллэр эбит үһү. Олоҥхо бухатыырын кыайыытын сырдык ыра оҥостоннор, өлбөккө-сүппэккэ баччааҥҥа диэри тыыннаах тиийэн кэллэхтэрэ. Саха урукку өттүгэр суруга-бичигэ суох буолан баран, дьэ тылы сатаан хаҥарар, тылга суолта биэрэр, тылтан тыыннаах буолбут омукпут. Духовнай культураттан биир саамай сүдүлэрэ, дьоҥҥо тиийимтиэлэрэ олоҥхо буолар. Былатыан Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотуру биир бастыҥ кэрэ олоҥхоннон сыаналаан, араас варианы түмэн, чочуйан, 36 тыһыынча строкалаах сүдү олоҥхону айан хаалларбыта. Бу саамай чочуллубут олоҥхоннон буолар. Бу сүдү олоҥхону Ньургун Боотур стремительный диэн нууччалыы тылынан поэт-переводчик Владимир Державин тылбаастаабыта. Төрөөбүт тыл күнүн биһиги республикабытыгар 1996 сылтан бэлиэтиибит. 2002 сыл сэтинньи 19 күнүгэр республика президена Вячеслав Штыров Саха Республикатыгар тыл политикатын туһунан диэн ыйааҕынан тыл политикатын сүбэтэ тэриллэн төрүт олохтоох омуктар төрөөбүт тыллара чэчирии сайдарыгар саҥа кэрдиис саҕаламмыта. Дьаныардаах үлэ түмүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы жюри 74 дойдуттан киирбит кандидатуратын ырытан сыаналаан, 43 бастыҥы талан ЮНЕСКО дириэктэрэ Каитора Мацураҕа тиксэрбиттэр. Бу 43 бастыҥнар кэккэлэригэр Россияттан соҕотох олоҥхо киирэн, аан дойду тылынан материальнайа суох нэһилиэстибэтин шедевра диэн 2005 сыллаахха бочуоттаах ааты ылбыта. Бу үлэни бастакыннан республика президенэ Михаил Николаев саҕалаабыта, элбэх киһи үлэтин түмүгүнэн ситиһиллибитэ. Ол онтон ыла 2006 сыл Улуу Олоҥхо сылынан биллэриллэн улуустарынан Олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буолбуттара. Бастакы республиканскай Олоҥхо ыһыаҕа Сунтаар улууһугар ыытыллан саҕаламмыта. Биир дойдулаахпыт саха профессиональнай композитора Марк Николаевич Жирков олоҥхо уҕараабат сүгүрүйээччитэ этэ. Дьэ ол иһин улахан биллиилээх оператын тематынан саха бухатыыра Дьулуруйар Ньургун Боотур хорсун сырыыларын талан ылбыта түбэспиччэ буолбатах. Якутскайдааҕы драмтеатрга үлэлии сылдьан Ньургун Боотур стремительный музыкальнай драма премьерата 1904 сыллаахха ситиһиилээхтик туруоруллубута. 1943 сыллаахха 100 төгүлүн туруоруллубута. Театр тиэргэнин иһинэн барар кыах суох буолуор дылы дьон мустара суруллар. 1945 сыллаахха Марк Жирков Москваҕа композитор, РСФСР искусстволарын үтүөлээх деятелин Генрих Литинскайы кытта бииргэ үлэлээһинэ ситиһиилээх түмүктэммитэ. Дьулуруйар Ньургун Боотур операны айбыттара, Марк Жирков олоҥхону профессиональнай толоруу таһымыгар таһаарбыт сүҥкэн өҥөлөөх. Саха музыкальнай культурата аан дойду саамай сайдыылаах омуктарын таһымыгар таҕыста. Сүүрбэһис үйэ 70 сылларыгар тиһигин быспакка олоҥхолуу сылдьыбыт дьон суохтарын кэриэтэ этэ. Билигин кэпсиир киһим киэҥник биллибит Российскай Федерация үтүөлээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Былатыан Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Гаврил Гаврильевич Колесов. Радиокомитет хоругар үөрэнээччинэн ылыллыбыт 18 саастаах Ганя Колесов инники олоҕор биир дойдулаахпыт Советскай Союз Геройа, саха биллиилээх журналиһа, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Алексеевич Кондаков төһүү күүс буолбут эбит. Ол курдук кини радиокомитет кылаабынай редакторынан, Сергей Васильев уус-уран редакторынан үлэлээн олороннор, Ганяҕа оҕолорго аналлаах хоһооннору, кэпсээннэри радионан аахтараннар улаханнык көмөлөспүттэр. Гаврил олоҥхону толорууга сытыытыгар үктэл буолбут олук урсубут дьонноро кинилэр эбит. Сергей Васильев оҕолорго аналлаах олоҥхотуттан радиопостановка туруорбуттар, Гаврил эдэр бухатыыр ырыатын толорон үрдээҕин хайҕаммыт. Дьонтон салгыы Эрчимэн Бэргэн олоҥхоттон быһа тардан толотторбуттар. Ити саҕалааһын киэҥник биһирэнэн Былатыан Ойуунскай реабилитацияланаатын Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун радионан биэрии уустук, эппиэтинэстээх толоруутун Саха драматическай театрын эдэр артыыһыгар Гаврил Колесовка итэҕэйбиттэр. Олоҥхолорун ахтыбыт оҕонньоттор эмээхситтэр, дьон-сэргэ күнүскү үлэни мүрүтэ охсон киэһэ олоҥхону истэри бэркэ биһирээн көрсүбүттэрэ. Ити үлүгэр үгүс геройдар ырыаларын тойуктарын соҕотох киһи үчүгэй баҕайытык толорор. Дьэ сүрдээх дии. Олоҥхону аатырдыахтарын да аатырдаллар эбит диэн һөҕөн, радионан чаҕылхайдык толорууну биһирээбиттэрэ. Олоҥхону пластинкаҕа устан бар дьоммутугар, кэлэр көлүөнэлэргэ, атын омук дьонугар тиэрдэргэ диэн идеяны Николай Кондаков, поэт, суруйааччы Сергей Васильев, Саха драматическай театрын директора, саха искусствота, культурата диэн баран муннукка атаабыт Захар Тингурядов аан бастаан киллэрбиттэрэ. Ону олоххо киллэриигэ Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Галина Кривошапка уонна учуонай-фольклорист Иннокентий Пухов кыһанан тапсан, табыллан үлэлээбиттэрэ. Ньургун Боотур олоҥхону Гаврил Колесов толоруутугар 1968 сыллаахха Ленинград куоракка «Мелодия» фирмаҕа аҕыс чаас 30 мүнүүтэ устатыгар грамм-пластинкаҕа уһулбуттара. Грамм-пластинка комплега 20 000 экземплярынан тахсыбыт. Публиканы көрбөккө эрэ итэҕэтиилээхтик, чахчы баар киһиэхэ кэпсиирдии толорор дьоҕур дэҥҥэ көстөр киһиэхэ баар буолар. Оннук толоруу дьоһуннаах талаан диэлийиитэ, аҕыйах киһиэхэ бэриллэр айыллыы көстүүтэ уонна дьэ дьоһуннаахтык «ноо» диэххэйиҥ, Гаврил элбэҕи эрэннэрэр ырыаһыт, артыыс, ону ааһан суруйааччы, сыччах Ньургун Боотур эрэ да толорбута буоллар, төрөөбүт норуотугар аата ааттана туруо этэ диэбит эбит. 1971 сыллаахха кулун тутар 12 күнүгэр Кыым хаһыакка тахсыбыт ыстатыйатыгар Николай Кондаков. Улуус-улуус киэҥник биллибит олоҥхоһуттардаахтар. Бүлүү улууһа олоҥхо биир утуйан үөскээбит түөлбэтинэн буолар. Олоҥхолуур үгэс киэҥник сайда сылдьыбыта биллэр. Бүлүү улууһун олоҥхолорун аан бастаан сурукка киллэрии 1938 сыллаахха Сэһэн Боло Саввин Бүлүү сүнньүн улуустарынан сылдьан Хэмэн Харатаев Дыгыйар Тоҥ саар бухатыыр Дэбдэгэс Төбөт мэник бухатыыр олоҥхолорун суруйууларыттан саҕаламмыта. Аан бастаан олоҥхону академическай таһымнаах таһаарыыларыттан биирдэстэринэн Бүлүү улууһуттан Василий Осипович Каратаев Модун эр соҕотох олоҥхото Новосибирскай куоракка «Памятники фольклора народов Сибири и Дальнего Востока» диэн серияҕа тахсыбыта буолар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, филологическай наука кандидата Василий Васильевич Илларионов маннык ахтар: «Олоҥхону суруйууга хомуйууга уонна үөрэтиигэ үйэ чиэппэрэ үлэлээтим да, Василий Каратаев курдук киһи быһыытынан сайаҕас, дэгиттэр талааннаах, олоҥхо сиэрин-туомун барытын ситэрэн, эдэрдии эрчимнээхтик толорор олоҥхоһуту көрсүбэтэҕим, аны кэлэн көрсөр биллибэт диэн. Кэнники 21 туомнаах Саха сирин боотурдара серияҕа ырыа дыгыйар тоҥ саар бухатыыр олоҥхото бэчээттэнэн тахсыбыта олус ураты суоллаах-иистээх олоҥхоһуттардааҕын өссө төгүл дакаастыыр. Ол курдук сурукка тиһиллэн хаалбытынан айылҕаттан айдарыылаах удьуор талааннаах, норуокка киэҥник биллибит 70-тан тахса олоҥхоһут олорон ааспыта биллэр. Василий Осипович Каратаев аатынан олоҥхоһуттар уонна тойуксуттар народнай коллективтарын салайар Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Светлана Тарасовна Иванова. 50 сыл анараа өттүгэр ырааҕы өтө көрөн Николай Алексеевич Кондаков суруйбутун сөҕүөх эрэ тустаахпыт. Аны олоҥхо тойугун толоруллуутун үтүктээччилэр, ону байытааччылар да көҕүһэ-көҕүһэ, куоталаһа-куоталаһа тыыллан-хабыллан үүнэн иһиэхтэрэ диэн. эрэниэххэ сөп диэбитин. Ол эппит баҕа санаата олоххо киирэн, улуус аайы олоҥхону толорор дьон, ыччат, оҕо аймах элбээтэ, ону ааһан улуус аайы олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буоллулар. Сэргээн истибиккитигэр махтанабын, олоҥхо үйэлэргэ ноо диэнинэн сураҕырдын.